Hi everyone, welcome back to my channel. Bienvenidos a mi canal de YouTube. Today we're going to be doing a classic wedding updo. Hoy vamos a hacer un peinado clásica de bodas. Part your hair down the middle and then part two pieces behind the hair. Partir tu pelo en medio y dos pedazos atrás de los oídos. Put it together. Poner el pelo juntos enfrente and then make a ponytail in the back. Hacer una colita atrás. Add some hair cream. Poner un poquito de crema de pelo. Now we're going to make a topsy tail. Ahora hacemos un topside tail. Now brush your hair smooth underneath. Cepilla tu cabello suave abajo de la colita. Then pull your hair through again, going up and over. Luego sácalo de nuevo. Then you're going to brush it smooth again, cepillo tu cabello suave otra vez, y sácalo de nuevo otra vez. Then pull it through one more time. Do it one more time, making sure it's brushed smooth. Cepillo suave otra vez, y sácalo de nuevo otra vez. When you have just a little bit hair left, cuando tienes solo un poquito de pelo, poner otra colita en el fin. Then put a little ponytail in the very end and tuck it under. Ahora mete los puntos abajo del moño y poner un gancho. Pin it really well underneath. Now take the top part of your hair by the temples and brush it smooth. Ahora hacer un poquito de pelo enfrente, ponerlo atrás y poner un gancho. Then wrap the ends of the hair around your finger. Mueve las puntas de tu cabello y mételo abajo del moño. Take your second piece of hair from the top, agarrar otro pedacito de pelo de frente y mételo abajo del moño otra vez poniendo un gancho arriba encima del moño. Then take another piece by the ear, agarra otro pedazo enfrente de tu oído and twist it and pin it well under the bun. Ponelo abajo del moño otra vez. Pin it well. Then you're going to take the very last piece. Ahora vamos a agarrar el último pedacito, brush it smooth, peinate suave, and you're going to twist it over the top of the bun. Pin it well, poner un gancho y después poner el último pedacito abajo del moño and pin it well. Thank you so much for watching. Subscribe below if you love my videos. Gracias por estar conmigo. We'll see you next time. Nos vemos otra semana. Adiós.